Saam 73, caang 28nak kan zoh a si len, Saam cangantu in, "Kei ka hrangah cun Bawipa naih hi a ṭha bik," tiah a rak ti. Zumtu pawl kan hrangah Bawipa naih hi thil dang ziang hmuahhmuah hnakin a ṭha bik. Ziangahtile amah kan naihnak ihsin Pathian ih duhdan le hruaidan kan thei thiam. Amah kan naihnak ihsin Pathian in a thuthup in sim. Amah kan naihnak hmangin kan nun kan hmu fiang aw ih hngalnak lak ihsin nundan in thiamter. Amah kan naihnak hmangin cahnak le ralṭhatnak thar kan ngah. Amah kan naihnak hmangin Pathian ih mizia kan nun ah a lang. Amah a naihtu in naih sinsin an duh. Asilen ziangtin Pathian cu kan naih thei ding? Pumpak nun ih Pathian pawlkomnak thlacamnak hmangin, Baibal siar le ruah peh vivonak hmangin, zumtu dang thawi pawlkom awk, amah biak le thangṭhat, Thuthang ṭha phuan le a hrangih caan hmannak hmangin, caan tinkim ah kan thinlung ruahnak a hrangah serh thianghlim ih amah ruah peh vivonak in. Curuangah zumtu pawl in kan khualtlawnnak lamtluan ah Bawipa hi nai in hla tak ihsin amah thluntu si loin amah nai ih amah thawi nungtlangtu si cio uh si.